Ruang yang sempit, suara bising, rekan penumpang yang menjengkelkan. Kamu sadar kan? Selalu ada orang yang menjengkelkan. Hah? Seperti itulah biasanya penerbangan. Tapi bagaimana jika kamu hanya sendirian di pesawat? Sebelum mengatakan ini hanya mungkin dilakukan oleh orang kaya yang terbang dengan pesawat pribadi, simak dulu yang ini. Terkadang maskapai penerbangan harus mengoperasikan penerbangan komersial hanya dengan satu atau dalam beberapa kasus 2-3 orang penumpang. Seperti dugaanmu, orang-orang ini mendapatkan pengalaman terbang kelas 1 dengan harga tiket ekonomi. Tapi, kenapa maskapai melakukan itu? Bukankah penerbangan semacam itu hanya merugikan mereka dan lebih masuk akal jika dibatalkan saja? Nah, saat mengambil keputusan untuk menerbangkan pesawat yang nyaris kosong, maskapai bukan hanya mempertimbangkan jumlah penumpang. Hal pertama yang paling penting adalah logistik. Maskapai menjadwalkan penerbangan mereka berbulan-bulan atau bahkan bertahun-tahun sebelumnya. Jadwal yang rumit ini mengharuskan semua pesawat berada di tempat tertentu pada waktu yang telah ditetapkan. Kebanyakan pesawat tidak hanya terbang pulang pergi antara dua bandara. Mereka harus terbang ke sejumlah lokasi berbeda dengan rute yang telah ditentukan. Itu sebabnya, kapan saja bisa terjadi. Saat pesawat kosong terbang dari bandara A ke bandara B, tempat banyak penumpang sedang menunggu untuk sampai di bandara C saat jam makan malam. Di samping itu, kru maskapai menggunakan pesawat kosong untuk mengangkut sesama kru ke tempat yang dibutuhkan. Setiap pesawat pun harus menjalani perawatan yang biasanya berlangsung semalaman. Dan karena perawatan dilakukan pada jeda waktu yang sudah direncanakan, pesawat harus berada di tempat dan waktu yang sudah ditentukan. Jadi, membatalkan penerbangan hanya karena sedikit penumpang dapat mengganggu jaringan rumit jadwal penerbangan yang berbeda, membuat sistem yang sudah sempurna menjadi kacau. Terlebih lagi, semua maskapai terikat oleh peraturan untuk terbang sesuai jadwal. Kalau tidak, mereka akan dikenai sanksi pemerintah. Pengecualian untuk peraturan ini kebanyakan melibatkan penundaan yang tak dapat dihindari, seperti karena masalah mesin atau cuaca buruk. Kamu pasti tahu, pesawat biasanya tidak hanya mengangkut penumpang, tapi juga barang. Jadi, meski sebuah penerbangan hanya mengangkut sedikit penumpang, kargonya mungkin saja penuh. Dan pemasukan dari kargo dapat menutup pengeluaran untuk penerbangan tersebut. Tapi, kenapa maskapai tak mau mengadakan diskon tiket besar untuk pesawat kosong itu saat mendekati waktu penerbangan? Kalau pernah bepergian dengan pesawat, kamu pasti tahu, merencanakan perjalananmu berbulan-bulan sebelumnya akan menghemat biaya tiket. Maskapai hanya menawarkan harga murah kepada mereka yang memesan kursi di awal. Penumpang yang membeli tiket dadakan harus membayar jauh lebih mahal. Dan beginilah cara maskapai memperoleh pendapatan tambahan. Jadi, jika tiba-tiba mereka menjual tiket murah tepat sebelum keberangkatan, hanya untuk mengisi pesawat yang kosong, itu akan mengganggu sistem penentuan harga. Orang akan berhenti memesan penerbangan jauh-jauh hari sebelumnya demi menunggu diskon, dan maskapai akan kehilangan pemasukan yang biasa mereka dapat dari penumpang yang memesan tiket di menit-menit akhir. Dan kalau kamu ingin tahu apakah ada cara pintar yang memungkinkanmu mendapatkan pesawat yang hanya mengangkut dirimu, kamu akan kecewa. Peluangmu untuk mendapatkan kesempatan ini sangat tipis. Kamu harus terbang 95 kali, dan antara penerbangan ke-96 dan 100, mungkin kamu akan mendapatkan keberuntungan itu. Tapi, masih ada beberapa kiat yang bisa membantumu mendapatkan perjalanan nyaman dengan kursi samping yang kosong, sehingga memungkinkanmu tidur lebih nyenyak dan bisa meregangkan kaki. Teruslah mengecek denah kursi pesawatmu pada situs web maskapai. Kalau deretan yang kamu pilih saat pemesanan sudah penuh sesaat sebelum check-in online dibuka, berpindahlah ke kursi yang kemungkinan akan kosong. Kamu mungkin tidak akan mendapatkan ruang tambahan, tapi peluangmu akan lebih tinggi. Kalau kamu bepergian dengan seorang teman dan ada 3 kursi dalam satu deretan, jangan pesan kursi bersebelahan. Pilih kursi di sisi lorong dan jendela. Biarkan kursi tengah kosong dan berharaplah tak akan ada yang memilih kursi itu. Semua orang tahu, kursi tengah itu pilihan terburuk karena kamu akan duduk di antara 2 orang asing. Namun, jika pesawat penuh dan kursi tengah ditempati orang, seringnya kamu bisa bertukar kursi dengan orang di sebelahmu. Cara lain untuk mendapatkan kursi kosong adalah terbang dengan maskapai atau rute baru. Seringnya, kamu akan mendapatkan pelayanan terbaik karena maskapai berusaha membangun reputasi di pasar yang baru. Dan pada rute yang baru diperkenalkan, atau sebuah maskapai penerbangan baru, kemungkinan jumlah penumpang lebih sedikit akan lebih besar, karena biasanya belum banyak orang yang mengetahuinya. Dan yang terakhir, pilih bandara transit dengan bijaksana. Bandara besar biasanya disinggahi pesawat yang penuh penumpang, sedangkan bandara kecil jarang disinggahi banyak orang. Sementara kamu berusaha menerima fakta bahwa kursi kosong adalah satu-satunya harapan, dan keinginan untuk mendapatkan penerbangan kosong terasa berat, mari simak penerbangan luar biasa lainnya. Penerbangan ular.
Pada 2016, para penumpang di sebuah penerbangan Meksiko melihat seekor ular hijau menjulur dari bagasi kabin. Salah satu penumpang berusaha menangkap momen itu dengan kamera ponselnya, tapi lantas ular ini meluncur menuju lantai. Si penumpang langsung meloncat dari kursinya sambil melepas sabuk pengaman. Untungnya, tak seorang pun yang digigit karena semua penumpang berusaha menjauh dari ular tersebut. Tapi, pilot tetap melakukan pendaratan darurat di Mexico City. Karyawan mencoba memperkirakan bagaimana ular itu bisa memasuki pesawat, tapi gagal. Kalian tahu bagaimana itu bisa terjadi? Beritahu saya di kolom komentar ya. Penerbangan non-stop terlama. Pada Oktober 2019, pesawat penumpang Australia, Qantas, memutuskan untuk menguji rute jarak jauh dari New York ke Sydney dan ingin melihat bagaimana dampak perjalanan seperti itu terhadap penumpang maupun kru pesawat. Ada 49 orang penumpang yang menghabiskan 19 jam 16 menit di udara, menempuh rute sejauh 16.000 km. Agar bahan bakar mencukupi tanpa perlu mengisinya lagi, pesawat lepas landas dengan bagasi terbatas dan tanpa kargo. Selama penerbangan, mereka menilai dampak melewati begitu banyak zona waktu terhadap tubuh manusia dengan memonitor gelombang otak, kewaspadaan pilot, dan level hormon melatonin penumpang. Namun, ini masih sebatas pengujian, dan Qantas berencana menjadikan rute ini sebagai penerbangan reguler pada 2022. Penerbangan hujan emas. Pada 2018, sebuah pesawat lepas landas dari Yakutsk di Rusia. Kargo yang diangkut mungkin terlalu berat bagi pintu pesawat, sehingga mulai berjatuhan di landasan pacu. Nah, bayangkan landasan pacu bertabur batangan emas, permata, dan logam berharga. Karena itulah isi kargonya. Semua barang berharga itu milik sebuah perusahaan pertambangan Kanada yang berencana mengangkut barang-barang itu. Kerugian perusahaan itu karena kecelakaan ini dinilai sebesar lebih dari 5 triliun rupiah. Karena pesawat sudah terbang beberapa kilometer dari bandara sebelum mendarat, sebagian permata atau emas kemungkinan jatuh ke halaman orang. Kalau ini terjadi di halaman saya akan beli mobil baru. Kalau kalian, bagaimana? Penerbangan dengan jadwal terpendek. Kita begitu terbiasa dengan perjalanan panjang dan melelahkan dengan pesawat. Tapi penerbangan ini hanya membutuhkan waktu 2 menit di Kepulauan Orkney, Skotlandia. Ada 2 bandara, Westray dan Papa Westray, yang lokasinya sangat berdekatan. Perjalanan udara antara kedua lokasi itu menempuh jarak 26 km. Kamu akan berada di udara selama sekitar 47 detik, dan kemudian pilot membutuhkan waktu sekitar 1 menit untuk taxiing, lepas landas, dan mendarat. Rute ini menghubungkan 2 pulau yang dihuni di Laut Utara. Pesawat itu mengangkut anak-anak ke sekolah, membawa sedikit kargo, dan sebagai pengalaman seru bagi wisatawan yang datang untuk melihat banyak sekali situs bersejarah dan arkeologi di kepulauan tersebut. Penerbangan internasional tersingkat. Hanya dibutuhkan waktu 8 menit dari St. Gallen Alten Rhein di Swiss menuju Friedrichshafen di Jerman. Pesawat terbang melintasi Danau Konstanz yang luas dan panjang yang memisahkan kedua negara ini. Penerbangan itu sering, tapi tidak terlalu penuh. Biasanya mengangkut sampai 50 orang penumpang sekali terbang. Ada cara lain untuk bepergian di antara kedua kota ini, dengan mobil atau ferry. Tapi waktu yang dibutuhkan 10 kali lebih lama daripada lewat udara. Hey, jika kamu belajar sesuatu yang baru hari ini, tekan tombol suka untuk video ini dan bagikan kepada teman. Berikut video keren lain yang pasti kamu suka. Cukup klik video di salah satu sisi layar, dan ingat, tetaplah di sisi terang kehidupan.